Kardom nili Samson teron la pen pineng we talk show on six sidul ingdeng plika rapli la sila bangso talk show nili tum cheng chia aprang si nili tum han pachini kang tung la hen lo la ke six sidul lo la hen lo kitab alo thui la hen lo la sida kang tum la bangso abenar long dame tum apon se pachini ponje phansi la tum bi pon lo la hen lo six sidul la ke itum ili tum inglong so tum phan Schedule Tribe Hills atuma phan ki panong piwet aron lo lasi mo anang ton ben tum jithanam lo na lapen nonili nali tum phan pachini kang tum ke lahen lo la ga alangli JJM Nichols Roy lo alangli ke chuma munit alangli hello la sik schedule ki thip ke theng abang polo lapen adun thu alangli ke Dr. B.R. Ambedkar lo lapen alangli ke labang so Indian Constitution Selam le aprang constituent assembly debates polong alangli labang so non ke doboma constitution tang te aprang chedan bom to bom si alangli ke halabang so drafting committee long ame phulo lapen alangli pena joksi pini ani labang so itung kelong lok ilitung labang so ilitung hanang panong pia sik schedule ke kelong lo bai tum hanang panong pi nang panong pilo lapen adon thu dolang itum chororo te une kaching honna ilitum ru samson sing ti alangli hello lapen alangli hello ilitum aphan district nangaban pia banglo lapen ahok lo ilitum chini kado beta alangli samson sing ti mate itum ave ko setame itum karbi adyat ke doyalo setame non modern piloma pui ho modern days mate modern era hut bangke alangli pena joksi tum district ke long lo alangli ke do pena joksi ela bangso asik sidul tame itum ke long lo la hello asi non itum tok so bang cheng pon po pining we iltum long do kaching onai sir jaigathar sir alangli non studio long ki 5 tuning rilo asi alangli phan non apor bilo ke bang ya phan Cardong. Choro lo sana len chitom don pot lapen do thulang pineng we iltum long chitom don do thare long kumar be alangli sangko ra pilo convent or lo nonomat lembom la alangli da chipidi ko lapen iltum long naga chitom nunjia tum dolang sadame alen tum kapre aside do ko pana jok na chitom don ne dalo asi alangli tum phan kai ke tan tum having pudding tum un anpen che than chimun pon je pha lasi non bangke tok sole tum dam pon thu philona lasi ke cheng si neli kachini kang tung ge lahan lo ili tum assam along ri mate karbiang long arlo na kahir bo bongo senapu lasi binana namri tum la bongo sena polote ko pineka cepat tarasan si mathanam ko gati la pen ili than sidame ko na la bongo sena si ke doi mati pupu la si alangli tum ko pc ke claim ke dama la ke tum chini une la pen manghung me ang tum ke claim ko pc ar lo ke claim ma la ke tum chini une la pen alangli tum ke heliot e alangli tum ke konan ma ke do polotang te alangli tum ke information ko nasi birta ke long ma lahan lo bookstore along, hotel along, lapen telecom along, lapen kapre ka business along, latum ke do lablo hoda ke, latum ke heliot ke arke, latum ke lahan lo, lasi angton ben alam mangke pining we itum long sarda dolo, lasi alang li fansi moan angton alam tum arjupon long tupu, lasi non dam tu pilo na talk show. Lasi sir, neli nangli pan itum nangli lo bai tum kado we biasang ko pen tum kaching wai ji kang tum bangala hello kaching si alam the bade question bangala hello sir hala patumi heta ilitum town committee election of aputha itum kham khedam lo ba tum pinpuna lo tame pidampo lasi pidam de pen pinyalom dame paper long taklang lo lasi
council atum ko pilo la response doi ma be ili tum la bangso penpura lo ki pidam pena job latum karbi a hok kaching hon binong polotang te alang litum claim ji ma claim ke la so kutha asi kopi si pui manang lipen karbi Cinghon lagi pusi tum pupu karbi inde karbi lo karbak inde karbak lo pusi tum kai alang litum ta cinghon na pot ili tum ke ing hong nang kok lo non mat ke ning thelo alang litum la election ke notice ke withdraw to that po alang litum election ke pedo delo athema litum than pe melo ili ke top and pi pe melo a law ave a rule avelang non anta la pen high court order do high court order ke alang litum ke kroi kre ka kontem akam ke alang litum claim ke daji pusi litum ningke alang ning je the do ning je the do la si alang litum kroi po chini po la pen election ke pedo de dat po aprang ke law selam petang daji la pusi ilitum ningke la pinia mak pi man la de la pen alang tum kopi pose chini dam de lo sa athe town committee election da 1951 a rules pen si KN lo la si alang tum halai tum non 1951 a rules ke chevo lo pui tum chini lo voi phis ta me la tum kopi pose la dak la tum chini ni pen job la son election na bang notification bang pi de lo kopi ni ke thek the por lo la punang kok lo yo eli ningjeng tum te te ma eli tum ta ke thek pi ka tum kali Nelia ta ke thek pi ka bang pu che krong kre se ta hala ke than du na bang ta ka ve lo ame thang tum ta lo por he det arokom lo kitab he hui por he det ason ka pre ka lam an matha thu chot la election ke hai lo te kitab ta por he nang ne lo puson matha thu rong arokom lo se ta kam ke le claim pu le te lo kitab ke por he bom nang ji alang le tu por he det por lo la ba ya tum ke por he sita lo alam po jo buji ka chinia bang sung krum ti chini ne dat arokom lo la pen itum chini di nalita pupulo la pen pilo ne kitab long ta ke tok do jong si e det le chiraji pulo tang te sai ka tik ki pen dukan ki do di ka chirai la hai lo sita me sa iltum chini jong si arona teng pen arona long ko pc tum phanang ki bp ma 6 schedule long hada ke tok ke che tum phan ke long le pilong le ko di sita me non da pi bo vote ta ke che tum ke inglong so kali tum ke pilong le lo la pen election na thulong le lo plus ta me thu de la si la so pulo dang te sai le chu kira long le cherai hup sita hala jong si ke che tum han da long le pilong ji ba piun po la pangson aron biko pulo dang te tum jok unji ma kar bia khe tum la ke jok un e chini lor se la 6 schedule ke ili tum han na salam pil la si 6 schedule paragraph 3 along haladak pu pe melo council atum bang akhaya phan long le ki pg aja kong ave mane hadak pulo ka transfer pulo tang te ko pilo lage paragraph 20 along pulo lage tribal along le pulo tribal along le jong si bang aphan pidet lo te laga ka transfer lo di tribal ka leader aphan pidet lo te laga ka transfer lo ke la si lage transfer long le pusi lage supreme court ta Harukri ser kebra proxy kebra isian ingkan supreme court ta la pen high court ta order pilo je council atu tribal along le ke bang aphan transfer long le pusi hadak ruling piat lo order piat lo la pen la so order piat lo la pen la so order Kroivek nangji pusi ilitum council phanta abatai lo ki Phuket tok pen lo ilitum alam pen da pulo jat pen da pulo eta non anta ilitum chini ne la si mondola tumta la pen kanon go tumta ARO ASO tumta alang litumta la law por he thek thede inuda ARO mang ne li phan nagar ju batai si sar
bang tribal kali tum han iltum long le pi un ema pusini panar alang li kan ta ACS officer ya alang li ta chini ne de la si ka chini ne lo ne kali te ki pi kang tu mat ka chini ne ka se krong lo ne pu the de lo aja de ka chini ne ka se krong ta du la pu jo ili to than bom ta ka kroi kre hedi la son du tel abinong ke tribal kali tum han ke long le ke PG aja kong avi council ke in desa iltum chini lo long le ke bang mana pilong le lo sita karbia tum han tum parlin tu fit karbia tum minglong so tum han bang ke pata da pitu the potta nangi bulote chiri sipen lak suri pho suri cap surin ko sike ha inke kiddu ko tum ke kopulo pota ke klema pata ke long thek bola lapu amasi tuma long le ke kon bin lo ani bang si kon lo bang ke chetung me tangka do ko bang nane pen bang po lak sida me pidet chirisi krota me pidet lason bulote ko son lo sai tum la helu che than hur la ke thek dun long lor lo pota isi long lo te suri ner kep pinangi po alam ta klang hur ta hapu high court lo e government Assam government along ke Sorot Sondro Sinha chief minister who isi order pe pass lo periodic pata mane miadi pata ki pi lo te sikap ho anta me hala order non anta dola sikap ho ka khoros nangi kap ka lata premium lo sikap ho pinangi non ba ke la government aru la teng si la pata tislai ma ta la pana tangkai nang ko lo jong se itum aprang allo itum kar biaro na teng customary lo hala rong asar tum kipi hola so hot ke ko sono sarata hala so ke tangka pinang ne bo rong long le ke thak sita the hola so ke tok dak pen kali det ke oral mane lam the ben si pata ta me ki pi pusinang le kalang elitum customary law karbiatum aron ateng servan kep atum lapen rong asar atum ke claim habi long ria me lapen pinpo recho pinpo ame along anta ba elitum chinthong rong hang asar atum ame along anta ke claim latum alang litum pot long lia pata ki pi ke poisa and it lage rong asar chingwai po servan kep alo an ke alang li phan lage nang ding non ko lage nang ram lu po hello ke pu la hel na da ke pata ke pi phang poisa en ik la pen hala bangsu allo ke sorkari allo lo customary law pu ke sorkari allo lo hala ke sorkari aron lo athema ilitum karbiatum ta inglo asuatum anta ilitum sorkar aphang mena doge non la British tumke wang penle sarkar ke duchot kali lage aphang banda ilitum sarkar do agur sarkar le avite richu ta avite pole richu ke do pasi sarkar da dollar sarkar do pasi richu da dolo aphang banda lage ante sir la rong asar the la pen la SGB sarkari gambura pola tum ajakong ka cheprek ku pipilo la tum kolobang se kang tang la pen neli kama thake non atumi pinihatan elitum birta lolong elitum theklong hurlong sorkari gangbura tum amei du laben alang litum ajaga tum be pulo la rong asar ame kra tum padigdar piglo ka he no kam claim to ret pusi hadak ketop he kapache bohong akam claim to ret pusita neli ka chinia tenge la sorkari gangbura lapen rong asar tum kache bohong nang ya theave alang litum chi claim rapet nai nelitum neliga apramanda choning ribom lo alang litum claim rapet nai athema ilitum rong asar tum anda sorkari gangbura sai chele mode gangbura paga homalam lo rong asar paga ilitum karbi alam lo la sihala SGB puta abinong ke sorkari rong asar pusi punanggia podlo mane sorkari putala ta aku bang alam pituna la posi kacari atum arong asar pusi punanggia podlo la si kacari atum arong asar pulote lage hala rechu hot itum karbia rechu ke do hot pin pomar atum ke do hot la pen habi pin potung ke do hot hala bang so arong asar anta sorkari
sorkari arong asar hasil la si aprang hot ke nang litum ning doji arleng ke thia to ampan rong asara tumsi la SGB atum kali rong asara tumsi wo pisang tum ponpo ningkan isi pusita piol hut pusita ha aketi arleng ke thia long ke dam wo pisang tum pu alam du la so la ke rong asar tumsi ke pon la ke la non British atum wang det api kibi arong sorkari gaung pura tum leke pon kali opi sang tum ke hala rong asara tum si ke pon karbi ke plang hot ben aprang benta recho along dam se ta opi sang tum la son thak si pon ji la habi along le dam ta opi sang tum ba jin thong asar rong hang asar long le dam su ta opi sang tum pa lam si du aprang benta la pen la ke pon tum ke rong asara tum la ke sorkari gaung pura kali atima sorkari gaung pura ke Parokriser kepra ke thoma ningkan bensi lage ke do ching loke ka e point ching parok 1903 pen non het lang lage 19 mane ningkan paroi silo pleng et lo ningkan paroi sianat lang an ke ili tum arong asara bangke ningkan suri kilo ne ko an ningkan suri ta so selo la bangke do et lo la pujo la si aprang banda itu ma sarkar do la pen alang litum pensi la rong asara tumsi sarkar akam anta claim dun bom lo aprang menta la pen non ke neli ka chinia tengke kache bohong hedeji aphan bor inang ji rong asar pen la SGB atu kache bohong hedeji aphan kache batte ji aphan bor I edet nang ji la pen neli ilitum le la 24 plus organization atum son le itum la council ta cherai thip poson te ilitum ke la rong asar atum aphan si sorkari gaung pura ta pinjongi athema lage hala customary law things pensi claim nang pogan te lage la pen hala sorkari gaung pura tum ta ajha tum ke rong asar che plang data the la mesen po la pen ajha tum ke kali data the non ke ching ku ke ajha ka rong asar kandidat sorkari gaung pura tum ke jersu ke loss doge do po hedi akam chi onan koppo seta lage kam ake mi ke claim hote kisum te ta jersu ke doge doji de non ke parlin kha asam bosa do de non abang ke rong asar putame ke che tunda do koklo oi ke la SGB bang he pancari gaung pura pu ke pu pen ajo bang akhe tumta ali nang long no re lo nang chiplang nun long lok la si schedule la teng ben ya kali tu det lo la pu yo la lo ka sik sak dam ba amal ke long le ta chi rai dhom re lo ta ka chi rai ye li certificate si pi tu bang ke SGB tum bang ko manya ke chi tum si long le chi rai nang ne pu si schedule long e pu non ya hala tum han si certificate ta ka pi tu permission ta ki P2 titi hala tu mangsi langdam elo bidi kang lim bese claim la ka sik schedule ka chini ne pot la la se jong si hala bang akhe ji chini lo hai hala tinge karbi tum chini ne hala tum ali enon CM ka ri tum hada ha hem ke hala tinge bang ke che de kang nek choi lok pa hai la pu ya non ning nek choi bom lo hala tinge ye nom jong si 6 schedule la teng pen di village council la 6 schedule la teng pen jong si dak establish det mate dak pathir thi bolo padang te rong asar ta ing long so tum si claim long pu karbi tinge rong asar pu lo bang cookie de khonang pu bo ade tul sung waisa hausa pu lo la pen dimasa tinge khonang pu lo la pen chumang tinge lage wahe snong pulo kalite rangba snong pulo kalite wahe snong pulo la tungke la sonyo chedo rap lo lage non la si la ahor mu bang la si paragraph 3 even claiming tum de dalor kom sa la Indian government sa paragraph 3 pen ki ot edet ikilo la si la non la UPDS tum long ke claim the paragraph 3 long out to tell si paragraph 6 along si odam wrong lo ke hala paragraph 3 long hadan athetan na jakom du go la si hala ke papek lang tum te der lo la talks ke do hota UPDS to men talks ke do hota amar paragraph 6 along ha primary school along paragraph 6 ke education alam ge mate di hadak si papi nirdun tu lok ke non claim la village council alam ta
Itu salah paragraph tu ilang lah. Itu aku lah MOS lah ke panion tu malah mai kopi apa lah. Nili ka chinia tengke la ke la 2A pu paragraph 6 kalong opinion dun lo abang ke la ke constitution kali la ke act la ke. Hala paragraph 3 clause E pen kaselam nang dia potsi la ke non schedule pu si papi nirun tu lo hala LP school ti education alama long si papi nirun tu lo la bang ke. Intesa question lo lage. Already constitution 62 ke already ke dota lo. Na se ako constitution lo ako kapre constitution kosan se pan nirun lo. La constitution akapre constitution galilo act se papi nirun. La act abang ke council tum si kaselam nang ji. Hala non parliament paselam rong ke la act adum la council to ma jakong tipon der lo parliament tum si la claim is dame la ke council ametar por tax si claim nahi India government tum si tipon der lo dak council tum pape claim long le der lo la pujo ke claim tu la bidi kang lim ben la la tum chini pa melo rokom la si la chini pe melo i pe na bang ke odlong le der lo kalang la phila le pa odlo pote tum traditional hola village council made schedule trap atuma council pina ko servan ke patum pina ko kalang lo mane tribal atu karbi atu aritiniti hedi ajutang jubat hedi hala da ko klang ang le poke la ka pe klang klede la ka pe virde dia fansi hedi la son claim wrong lo la 2A pura paragraph 6 along education department education paragraph long se bidun ko ye jong si ladak men le claim de pulote automatically ke chetuman wan ga badet poke non tribal man wana badet po ading chi lek don mai me pula tumki alama ke la si la bang ke claim chin nam lo chen nam lo la si ni lia prang man to pu bom lo la dum deve tumke bamun ke chi tumke sik schedule lo te lang select pick lo un ante misi ke thon du ji hala tumke la pu yang mu te un edet constitutional long aprang ben bang tok ang amat pivirun edet si ke lang prong cho na lo la si ke lang prong predet si aja kong ka pa vi bom kam si claim lo la pen non ningge bom hun ni li son point tung ilitum da ka chingki ason pen ke ilitum rui thu bom ti hadi lam he rui thu bom ti e son vet alam si ilitum batai ta ningge ti ke thanan po ka thegela po ho ilitum karbiatum la pen inglong asu ka do we pangrum pette lak pot trok du ai lak pot trok amunit ke aning ve wang nang lang dun pet un ik ilitum la ning ve si ke claim pota suri hini suri ke thom munit si lang long chot lang un chot la si hala nang ke lang dun ka do ve ga ani ve wang le nang ke lang dun pet un kali dia po jo la si abatai ilitum rui nang kok ti son thak se ala tv channel tum ta hedi hala tum ta rui dia ti ate munit tum ha pachini nai ke la pu yo hala nangelang dun ber tu mangge arju select meme ta do pola ke itum dia chohang lo lage elitu to arju select hui seta me hola karjulong le tum ta do ko kosi itu mangge ke pachini bang claim nang ko kalang ulang tela MS agreement teng on tela rong asar tamane ke pave ya biji samsi ke claim lo la lok lo claim la si rong asar tum ta sorkari lo la tum mangge sorkari putu de lo kente ha ka preksi wan tu si hala tum si sorkari putu rong lo jo tanane ke che tum pa na haya kong ma bipide lo British tum point lo British tum ka point ansi sorkari gambura putu rong lo abinonge hala karbiatum aprame ge do boma atumanda sorkari gambura sai selu karbiatum sorkari gambura sai selu hala si jongsi karbi ajutang jubat ilitum cepete ingtung pute hala si kapete nang ya binongke lapuya sar ente la so puta kosong itum ke pang tang thupo kapang tang tu ke la si la so alam ke de so ronga sara tum phan ke nang veji la si la pang so kitam karbinem polong ladak che apar ke 75 along a point bang 16 along rong ke sing aron polong tadak rong asar the alam ko buson si rong asar the ke bat njima pen rong asar the tum ko pisi ke claim nang ima sa solam daket tok do la pen non il tum chini horlo non rong ker nang lepo de mo january ar koi por ni ke rong ker lo rong ker doji puseta chojun doji puseta bang share kliji puseta ba ka biaji puseta ka piso ka pangri ji puseta rong asar phan ke chingki nang kok ji kan te sorkari gambura SGP phan le chingki nang yi gali la ke karbian itu ma jutang jubat alam lo kan te la si rong asar the phan ke litum
pe the nang ye hala tum aprang ting aja tum ge jalak la pu thang bagbe cipa kara ing tum ta do hedi la ke aron silam pidian nang po ilitu la son besi mane akele mane claim tafat de dia phan ke ili aron si thik det nang pola bang ke la aja kong pipide manor bang hedi sir perian la son chunamo vejin sumi mi son rong asar pasta me hedi la arona teng ben pulut dak 6 dola teng ben pulut alang to manta me si rong lo si development a phan pulut dang te piloma pui ha la tum han si aja kong pilo rong ke teng ponon la ben ajat la towar ka selam stamil ha development lo mati sarte alang tum ala central government la pen state government pa council tum stame rong long kupi a development si kinai ma la bangge khala rong asa to masi afan lo nai pusi la dak constitution lo ngedolo stame la so bangge claim kledasi hala aka prek a village council si ke sengi po ba ate la so te mule de chini lo ate 3 e pen jong si claim de 60 do lang deng pi ke thong bang deng so hala e pen jong si claim de pulote automatically lo mati lage inglong aso tum de si long po pong hala ke che to man ge nang tum ge nang dung ri pu pe de sa long le lo long le de tu ke de po bang chini lo la si hala long le bang a khaita na pe long dun ji phan si 3 year bang ge paragraph 3 year bang ge en edet bom lo la si ha paragraph 6 along dam rong lo la si non inut ke hai albinas timung ilitum phanar ju he jo na ju ko pia po si CEM aning hang link claim long waret ma puladi aning hang link claim long waret ka che plang de ti ke amethang aja kong kali la ke alang litum hala national party la puyo national party lo amahala dak bisaralam hala dak Hemanto Biswa Sarma do lo Hemanto Biswa Sarma bancho ardom ware do bangge dak aning hang link claim long lo la puyo an ka che plang to bangge la son pina la si ni tum pu bom ti lo ili tum council jong se che pang tang ji karbia tum aja kong jong se a hok karbia tum aja kong se che pe klang ji pulo tante ili tum regional party nang ji ba ili tum methang party nang ji pura ke pu la si non thak si boro tum pio posi kang tang ware di boro tum ing tango ala hagrama chot le kang tang ali boro tum ma bang pheri thu di yok ta ning hok ta kapay re the api lo hala tum BPF pudu Boro People's Front pusi edu amethang party hala tum ke lama si hala tum phan Omit Shah le nang pujun yakong edu ta kali Hormonando Sonwal lagi puduna yakong edu ta kali Himanto Biswa Sarma lagi puduna yakong edu ta kali Modi lagi puduna yakong edu ta kali la punya aning ke hanga teng hala tum lem lok lai lo alam mangke mane la tum kaching wai pui na me thang jung be la tum si kado ka be decision kado ka be ta chen un po me thang thang tum bang ching thur po la kalang ame thang a ke phan ka chelang ya phan ka aja kong do po la non hala national party alidar tum pen aja kong wan po la da ke munit tum phan ka oinai thu anda claim thu ti hedi la bang ge la ge hala tum a hatiar chot lage bang polling se claim hala national party bang hala dum dewe tum hatiar chot thulo je plang thu la puya ho kalam bang ke intesor la ili ningje dera po e phan ba na pe phokloi ta thegi he seta laga hala tum aja kong be si e pa pe phokloi po la puya karbia ja kong bang kali lo lage o ka yang thu ben se o ka nu la oi kalang lo o la si o ka yang thu pen masor telere mas bhaja walam lo hala tum ta chini mas lo mas atum le karbia tum akado ke mas lo la pen hala mas hala ilitum ha dukang hoya alidar to mangga ajang thu lo la pula ya na si tu ma nang kang wui du na bangke hala ke chia to mang lo ye bhari ke rai hi long he nang wui du po ang ke tu te char dak pro po ye ki tong tek te si la po ye la lo ji o ka son ne sa mani jong se nang pe jok dun plot te ering bangke pon si lu ham po yo si thiam ba ke do po la po pa yo bang te la ke intesar la tuliram ake hai tuliram rong hangas tame state nai na pen state si hangi hangbom lo uselang tar pubom la sila solam thege himant la high command tong kroima ang song la tum ge pulo ge himanto bisa 244 e bang nang chi don dun
sitame sik sidul bangke ma juk akar bi tumta non la kya MLA tumta me la pen CM tumta me IM tumta ningjai la paim pachun po pa implement po bangke sita autonomous ter bangke constitution ong dokok po laga chihang bom tami pusik kalang mane nikan suri ta chihang bom tami po ba long le lo hai la po ba no nothing te long le lo la national party pen si hangi pu la ke kai ta long le lo congress tame un elo BJP tame un elo CPIML tame un elo lagi Juning pining lo la 2018 na nikan KSA Bard University 21 July arni la ake hai tuliram roha gane kenang shot polo dang te ilitum argument ci ui pu kenang shot pute non anta kenang shot pu chini ne la mana kenang shot kali lai anta kenang shot kali lang ala pan ge camera proxy damelo 67 years damelo hempre ke amuni ta non anta kenang ni te 88% pen 44% nang sun ad lo long lien na bang cherai ad lo bongo se na tumari ding se non ge la tum han otip lo la ta kenang ji pu ma tha the lang kenang shot chini ne lang la non ta Delhi la kaskom dom han toy berat la pen kaprek dom han toy berat ke hemprek pahang berat na po phan lo kalang lo pe hang berat na athe mahala ate do tik pe hang berat na pra movement tame ASCC tum lo la pen CPIML BJP Congress tumta autonomous state hang lalu non mage amasela rap tumta manghula lo kolo bang tong hang ne alama ge hala national party tumta hemprek amen pen pite itum stami reng lo lasu anh non ke aja kong ke thine ge la bongo senatu ay bongo senatum ke ilitum ke karbi tung ke bongo senatu puta ke konkret tum tu ola ingne than lo te kang nek tu senna la ko pusi ko piloma tum ke pu ala si hala ko piloma rui pita ke moi ho ke hala ke moi apia bangke tham besi ing nek thavare jibo la son thak la hai kamang hu he di tham be klim thavare ji ke la son lo si bongo se na ve pu bom se ta la hele yo identity card lo bongo se na da ke pu ke na la ke lang ta me le yo jong si kroi kre de nang en ta me la ni li tum la pen chong kali la ke ho government of bongo bhumi pu ke jo ka to national army pu ke ko pusi la ke India lo le ko kapre ka national army ki tu sa na pe do kok lo bang ke athema la tum ha la India government phanta papi kroi dam thip lo ne tum la so inglo so tum chardak fruit ti pot autonomy chu hang ve ti pot la tum han ke dong thip ji ke ni tum bi di kang lim do ni tum si thek lo ni tum han le nang pi der non pu sia la tung ni pu da la ma si bongo sena tum han government dum darap dum thurong la sia la bongo sena leader haridon das aphan ke da police tum ta nep ni der lo ke non tam ta kala nep ni der lo nep na pu ni tum FIRP lo ke di hala tum FIRP pe der lo ke amar la ka surrender bongo sena pen ka surrender bang phok ke ra hin ye tum han si jail bank tu thot la son si ke wi le la ke jo la bang copy lo sa ha la bang ke lage bongo sena batch lo bongo sena pu Sri pu se ke tok yo Sri pu laga bongo sena batch la Sri pu se ke tok te la bang saran da lage mo January in koira ke thomarni Subhash Chandra Bose amhang ke thekarni pole ke thiarni polone la sorni la bongo sena tum la so akagos le pe klang lo te train penta freedom long yo railway tumanta la tum han ke rap dum tu freedom long ticket nam nang ne la so hello la yo akam ke son si ge bi o the pe klang karbi tum dan non ge kroi lo ne chini tum do olo a hok lo la ke pu chini tum do olo kala la sila tum ke helita ot ibu la tum ge hili ot e athema hili nang ji pulote government no si pidun poke lage bom ta dulu jat ta dulu rocket ta dupo la aning hang le te la tum long dulu la puyo la sin no man ge ot kre hileta aja tu nge ot ne tu sin ni ge komani no da bongo se na leader bang pistol che thap thop ti pusipu India la tum ku pusia ana jakong ke long re lo sa hili jakong ke ot re ke hedi la da manghu mimi la ta ili tu la tum
Bongo sena tum kipu ke hedi. Hala ilitum Assam bete North East bete ilitum la Muslim atum pan ke lang selet do ugamati di. Muslim dom pan plung nang yi popo jo. Amati ja semet ke o ne tunge Muslim abirudhe si gitur pola tunge je la Bongo sena tunge je krong. Apot ne tum long nang dun no ne tum si ke plung theglo e tum plung ra pe na puyo amala la ke ki plung ra pu ke pu ama ala Bongo sena tum mangela ili tum mundi tum long si do dun tu hup la puyo ja plang tu long li da che rai dun tu arleng pita ko chi bia tu re la pu la tum ma che plang tu kapa chu bei le abinong ke Bongo sena che rai det anda ke che rai tip ja pan seta amen ke endam ke Muslim plung na puyo pu da amade li tum mong Muslim apan ke lang select teman ke ahok lu Putin nun kong lo la puyo. Ente sar la bangso Bongo sena bangke alang tum akemang goson la pu people la ke seng he la so bang se chini kang tum la tum people sila Bongo sena pu la so seng de la la gal internet long ta do internet long ta do la daki pu ke la pohelo Bongo sena tum India ke Bongo sena atum si aprang na chirai tip nang dia potlo puyo hala Subhash Chandra Bose 1906 aningkan Congress Party a President of Panchedan nulo amat la long ledet remdet election along party election along remdet hala sud Mahatma Gandhi ta anut kapre ka phan support dun rong la Subhash Chandra Bose man support dun de athima la Subhash Chandra Bongo sena tung aprang benta ko pulo ma la tumsi ke tekne la tumsi cherai tip nang ji pu si chi pu ver ti alang li te pu what Bengal thinks today India thinks tomorrow pu se la te pu Bengal pini kama thalam ke India dang si ke pe nap se ma tha ji pu je mo phi si nang chi ni du ye la tu ke ne tu ma prang chi ni dat a phi si pu la ma si la tum thek mu la pu le che paro ka alang lo amasi hala banga ke tum ata Bongo sena kali tum an ke la tum pan aning dok de hoy arakom aprang benta la puyo amasin la non Bongo sena tum pulo ne tum si India ke cherai tip nang ya po cherai tip long le de ta pot non ke hala dungi pu ke la India arnisika ko phuk thu dak le ji mene puyo phuk thu dak ji mene kapre phuk thu dak ji ne liga chinia tenge dak di pu duk inut adorjian da son ningje pu si pu ne lijir pu nang than na chingki bom ho India ke phuk thu dak hi ke pu mo phuk thu dak lo te ne tum Bongo sena tum si West Bengal Bangladesh lapen North Eastern India lapen Andaman Nicobar an ke ne tum si ne tum a empire ne tum a det si pinchong det ji is a country bhari empire hom rajyo pu asamis tim pu rajyo chot kali ham rajyo pinchong det ji pu si pu la si ha Andaman Nicobar ta a MP ke Bengali pinake kata Bongo sena muli latung kiri bangkala political apa power si enundet ti arlo pe la puyo do joy pu la phirui ke moy son lo athema ajar le claim isami political penamati kala phirui nili beta ke lo mateng ke han ka tikki ka do ka ven ke la tumsi cherai lab lo kona lo hoda Andaman Nicobar anta kala athe i lina bo box ya da ke pharo union anda kala pharo sira phoke han dor so pik kala la pendak ta la pule dan difugador so pikente Guwahati ador kom mu kente Guwahati Mohanogor seta hada ador kom le da aparte la son yo la si alam ke la pula se mo pen monang litan ninge kai rat det ka cherai nang jite lo kheti claim waret nang ji la pen son ke dukan ke ingni waret nei dukan do waret nei aho alam lage kheti ke claim pulo tangte ke karjia kam ke claim sai ka tiki pulo te long le thak si claim ji ke lage thing song li je ji ke la se along li ke cherai tip pu ke lage la hello la se ke cherai ni la pen dukan kang ni pulo te la ta long le dim si ingni tip ji ke ante lage la pu yo la si la son ni pen ke det cherai un business ke claim la son ni contract pen ba officer pen pulegi un kali la pu det ke cherai ke setane le si election ke sedan pen putake un lata un seta election ke sedan pen lokka ke akahi no tum anang pa pe hai rong lo ten ke la ke tum anang pe hai rong lo ten la ke si jor thu rong po
non asol Kita isi tek tulong hesa. Along leki dua tumta claim clear poho Bangalore si chongda dam rong di ti sa. Masi ili tumke 44%, 44.5% velo. Inke ili tumhan ge kupiloma pheri me mi ang ason si none do pok lo. Kalang ili tumke saikatiki ke kam su lagi hiji me me kam si ke tin tu. Amerika bang saikatiki tum plan tu nai le. Hada bang ke adang ke the so ali. Inno da monit neli tum Amerika ka dam hon nangจะทันดุนalong le adang ke the chai nong che long ki vi phan achiri suri kre phli achiri suri kre phli achiri chai nong che long ki vi phan ameda chai nong che long de jon ni li det ke apur the o ke 14,000 bighas 14,000 bighas la pen katikia dim mang 7,000 bighas la pu ye suri troxy achiri la son jala la ache nong pang room bola ke bang ke thek det lo la sia la cowboy pu alam ta ke du i lo ken de chai nong vi tum lo bola chai nong ke vi tum lo chai nong vi katiki tum bang ke plang su li sta non itum karbiang long ar lu mang la son che plang rong bisa along le ke do hala ni tum na talo along le ke do inglong along le ta thitan tu lo sita katiki do ning ke hang helo ne mate hala han le chui dun ta ko pilon ne la hai medicine ki pi system bang idea bang ka ve polo ne pine scientific method hai amasi along le do ota tiki bang le po ang tan si dam bom bitilo okay ja po nangi ke la council agriculture department tum lo ke ente abinong ke la EM agriculture EM bang se farming akam claim nang ya me thang se ja po nangi katiki along alang li gari motor alai da ke air ben thuri chot le te chok chelo hala rat taman kang thur sai katiki aledu pusi punai matidi la yo ame thang da claim nangi ke ente la hello inge non bang ke sa along le ke do man si li si paklang pontu pe hai along le ke hapre cap hapre phog do tum da do lo sita ili tum bang ke hala ke bai bang ke chai nong men si bai po England i odi la si agriculture department do kok pi tan lo ke la tractor pin ni ta facility pinang ko bosara pinang ko bang tractor da ke ong tractor bang tribal kaliatum ke chiatum silong thorong la son si vi thu bang ke athima ba hala tum man si pi thurong ke yo la la ke chok chia dim lo ki du ko tum phan la tractor an ta inglong aso tum silong chot nai ke 60 dollar teng ke athima council ban ki pi bolo te lage ilitum ma farman lo ilitum kalang lo lage ilitum farman 60 dul pen si pi lo la inglong aso to aphan ka pe plang ya pe thek ya pan si lage na pi lo ke non ke ning kan silong phong ni bak sok chiti kilo ya farman da phong men kalang lo hala chai nong pen bidak lo mati England ni opong ke ko an ma ke bai nai ta bai un de ti lo yo ke arbi ma se chong hong po ke arbi le jang je pro ten ke IAY hem ta inglong aso si long chot nang IAY hem la pen ke job card ta inglong aso si long chot nang ji la pen ke fertilizer ho or bi ne la anta inglong aso si long chot nang ji la pen la phiruya the ke e ji phan achili ta inglong aso si long chot nang ji la pen sok sang achili anta inglong aso si long chot nang ji la pen hala tractor la pen ke hala aso bang kopi ma yong ho power tiller la pen ke hala sok ke kupula kisi apot hala hui anta inglong aso si long chot nang $60 loke non ke bang phansi pi thurong ako akar bi tum ta ja tum ke kaselet po long lo te chi jor thu det ta phak si vi tu lage ke chok che akam lo il tu ta emethan ke chok che ta do che pe ke nang ji nil to marong dai hum na tractor long le sa lage la si la corruption ma jasum choyor la nil to marong dai nu ta long du de la mu la polo posa inquiry do nei lage nil tum tikata inut don ta tractor long du de lang no anta ave nil to mana ke thi dai di tractor long ave la si la iya ma tum si pine tum choyor lap lo kom lo la kalang lang tali bang tum si pon thu lap lo hala kang ararong tum ta dio kang ararong
terang arong lo kang ararong kang kangar bosti pusi pupu kang ararong hala takta traktor pilo amat ke le ke ha bongo sena tu mal along si le thurong le takta to waran da ve sa hla tum he to waran ta ve ring ta ve lo current ta ve lo kheti sok ke kati ke hi di an ke bongo sena sum de thila to areng si ke so ke na si tha karbiatum hem don thom mi ke pi chu ning si pu ne le tum hanang than do ala rong sor la si la ha ke council tum si dam si hoda bang me lang da me facility pidam nai polo sa la si me tham ni ching hon tek the song se man de lo la pen la ang tan chong dada mare ke nang li kupi pui support kupi lo la ar lo ke do lo ang tan padam me ra yan ma ma de ko son lo la ang tan ka pe dam mi ke bang si kapar hi pon de titi bang si chorung chojar po hoda la son do hada ke me pik reng me pik dor ma the u pusi suri kre pholong pu he di a hok lo dak suri phota long le thai hadak suri kre pholong lo te the ke the u nang nak lo se ta hada ke suri kre pho ke dak suri pho doran ta ve hada ke athe ma hada ke hem ta me thang chikim long le la bang hem si bhara si anang ji sok ta chena an da chenam nang gi lang ta nam nang gi light ta nam nang gi jat ta nam nang ji hada ke amat la hala tu duk pik pak lo non Bangalore बैठे के दो चेन्नई बैठे के दो लपेन पुणे बैठे दिल्ली बैठे के दो कोलकाता बैठे के दो मुंबई बैठे के दो दून अतुम अंते कार्बी अतुम नॉन सूरी के थोम दासो से पुसी पिको दो हाला तुम अंते नॉन अंते भारी बान नसन से हदा के दो लपुयो पेनेंग लो मेया चनेंग लो मेया हंजा लसो ऐसा ने तुम अनाथुलो हाला पुदा इन बांगे फिशरी लोंग जंग चोक पमा की थितांग से चिवान लो Bangalore pen meong kichi do pe nama la si tu be la pelo mo sumar tom han sa ni hem la pachali moe ba la Nagaon district hala son ki pidam do polason da me kangbu bang do pe lo do lo ati kichi ar pom da jewan no ali puti ka hala karju lo akeng si puli ben rak che ti do la si ni li lai hui chi ni et si hadi ni li tum ni li amasi si e ma ke hai pen ching vai lo la pen than nam lo alang lipan la pen horelas milik secretary pan than nam lo la si ni tum isia form selam lo ka survey je pan arong dam si officer atum gram sevok atum social welfare department workers atum arong pe dam si komat arisu okarjang atum si habang adet kachong dat dama pu hisaban nang ji amen la pen address anda wan nang ji pu si ni tum selam lo seta la council tum no nan akam petang te de na petang te de alang litum government phan than nang ye polo rong be thi than nang ye polo ye seta rong chini ne no nan ta muni tum son council tum son ke claim do ko no na chini wang welang alang litum mathakrang claim thu the de la ta ka pheri thu ar kom hala bang bongo sena tunga ka pa pheri thu ar kom athima la Karbi tum ban dak pen hada ke pon et ke la tum adim ke bongo sena tum ke wang ra ke duya phan si hala tum ban ke karbi tum ban ke pon thu et lo puye adim ka pa che lar dia pan karbi tum ma ga arlu pen ke damoi pe ke lo dam no ko pe da ka ma ke che tum ma pleng thu nang pe pleng thu ye la si don mali tum eli tum no na bang ke reset nang po la ang tan ki dam tum da hok loi tum ka ve po si ki dam lo ka chong da dam lo sita kopi po si tum ave der ma लाता तुम चिमा था दाम नंजी आथे कावे देलालाम थे बांगला हन लो काउंसिल की जा तुम लो कि चौदाम दे लाम दामे लो पुलदांग ते आथे के चाली तुम दोसिता मेरा तुम ना बोरे पीपे कॉन्ट्रैक्ट दा पीपे थर्ड ग्रेड फोर्थ ग्रेड असा आबो रेंगंदा नॉन दाक पी ने पुलदांग ते काउंसिल दा दोनाक लो लासी आथे पी लाम चिंगी दाम नंजी लि तुम बा को पी अपोसी तुम लदा इतुम जा कोंग जे फेरांग लोंग देन मा ला हाय अलाम बा तुम इन चाप पा नंजी la si don marli tum nangli tum nili tum hin pen song ko ra plia hin pen tum man chuning ri padi krim lo nangli tum ake lu chong da da tum an ta me wang si itum che pharang po non ge athe tum akhai non kiviri dok dok ason si theklong lo la si tum na hok le do ta me tum che phasi eme thanga dim eme thanga rong che donang po eme thanga along le do plo gang te sai chuti kinang po dak se pa thedang po athe akapre ga de tum chong da dam lo pultang te hoda ke me thanga dim kali
la pen pinan ki thi aphai ta me tum dolo la si lai ke phere me la si tum bang dak serak si tum wang nang po la pen kon na si ke chok che mai tum non ma ke pat chok nang po la hello alam la pen nili pu kang tung i son dolan dak kheti nang klem po check nang elo check non ador ve la pen ke ahudi si hanso cho elo la ador papa vede la pen ke arphek cho elo la ako ador papa vede arphek ke san anta saning tum te der lo robor cho elo la ador papa vede la ke council tum je claim nang ya kam lo la sila arphek non arphek ke jora por nang le lepo la pen an hanso ke jora por nang le lepo la po se il tum council tum bang acho ning ri ke la arphek amethang katiki arphek apu thake royalty de en eder nai royalty ke non de hala habit pen nangke sat arphek phana bangke lage forest dum royalty en tami habit pen ke ekali habit pen nangke sat arphek hedi seta la kachu eve ka bangke lage go la council dum ta royalty en eder nai la pen middleman ka pavi aprang ta nili ningji lo middleman ka pavi ji aphansi litum cooperative society lempe nigibilo la si jongsi rong aso amethang che jor thekte ponte la lem atum si ador ke thepen nam si alang li tum si rab dun si ha akahelu alang la lem atum si jor pinangji ador lata lem atum Allah ka che pedoji pura ador ke kom ke nam lote chok che det polata ador fix det nangi hala ki evek atum kaluksan kana hok det ya pan ador pe thik det nangi lage non serious alam lo atema non arphe ke jora pornang le lepo la royalty pura chini ni che sa pina tum kiddu ka tume kopian si royalty pu pudam lage royalty pu la forest habit hormu nam lote lage habit hormu pulote forest department bostu ke mati di forest department si kelang ga di la kapedu pe kelang ga di la si halatum revenue lo khajana sondo la tax sondo la ke la si la ki ia amethang ka chu evek apor ke lage forest put ka leader mati lage royalty ke india ron abe lapen ajha tu ma thai council tu ma thai mene ai ningji tang le lo la tu puji mene forest law do kokle puji mene seta forest law do sita ili tumhan autonomous pule mati di hala forest law ta lar akun ke la tum aning ke hang ateng pen claim un ke ante aning ke hang ateng pen ke claim un pa si autonomous council pu ilo ke ante puson pulote la pen non asap sap pen si chini bom lo sani lita la si la so experience bang nang lilong men sini ling charlie don long lo la si non bang ke itum ajat le claim hoita me la business align bang bang juti tangka re na bang la si nang li pachu ta ni li phanang than lo la si wholesale adukan bang ini tum inglong aso tum bang kilong dun bang ong ipik la sila wholesale dukan ma ko son si tum ki palong po inglong aso tum det la de wholesale ke hedi la ta ko alam le lo la ta wholesale ke claim nangi ka binong ke la lem tum lo lem cooperative society ki bi ke la wholesale pin ni ke claim ya fancy multi purpose punawati dila associative societies large area multi purpose cooperative societies popase lem pu ig mati di la alang litum si la wholesaler tak cheplang det ni la pen wholesaler ta cheplang thu der man la ta bang ke fan hodai thu kok le te chok se lo la ta ke inglong society nang pohala lem along ta Intesa latum si endo nang pupel manon ke. Latum en mi latum claim det tami latum. Latum hai. Latum si wholesale cheplang ma thedi latum si la retail dukan so ke do tom han hedi latum si ron melu. Kupipi hormul hodang nang ke le ke sa. Jat tamelo lagi. Jatang le. Jat tamelo nangali ke lilon. Jat endam tamelo namdam tamelo lage neliko cooperative society registrar loge ninkan ke thom ra ta so se. Nilita chini lo la. Kerasin hai nang le pumasa. Jat kerasin tamelo jat tamelo. Peri enda melo. La son bang claim bang wela sa nili theklong ke la dali kerosene sini atta la purothe pi ne chola pen choy pi ne hedi hol hai bi bang we la si la hai ta me isi bi bon nang bon la melo lagi la pen apoda dolo posi nengwe padusia question bang la halo sa nili ka juga tungke la
piso pangri lo tang pangri pang don lo petang te itum cihut ciput kado kawita nangko lapen rong asar panda par judam nei nasi laso arong asar jitu itum kipar judam nei bangke hala mo penipu sorkari gaung pura tumhansi par judam nang puma mate la rong asar pan la mo ni ningi adlo la piso ka pangri hota Chujun hota, Chumangkan hota, kapol mahala kapia tekar kali hala kapu meong te hala mo January 4 ni ke doji rong ke hota jat ho seta rong asar tum ben si chingwai ni la ben rong asar tum si lai hu ke Japon titi lage la si rong asar tum ke lage rong asar on si ka pavelo pulutan te lage ili tu ma culture ka che pavelo lage lapen ini towe talk show ka salam long in west card yang long ben comment ang pidun hala puta 18 years to 24 years la song bong adi voter list no amen ka be dok piglo to dok la si la salam bong apply dun lo sidame la tum ma adi amen ang leli ati daw la si non ne tu ke choningri al arong tin ariso atun sita chingwaira ko man ma si amen son ka vema na papetok lapra ilitum panang hang dat bali ilitum pan birta nang pilot itum van dat pola ke dak amen abdon dat po ilitum ne ilitum 24 plus atum ne itum claim dat pola ke la si kado ita apor lang lage ne le tini ate DC office lo form do da January pli lo la pen ne lita pram ne claim vera banglo DC hot ke lage le January pli tang det aku claim to me lage aku claim to bom la chiklu jon throk ben batai si kalite ningkan isi pen batai si kaita lage rui ver la lage ningkan ar jon ta amen je abdun me lage ma hume me desar la voter list ba hedi kupi pon nang reject re ni la lo tuma phai ma hedi vote jog na phai ma hedi bom et galu bidikang li mimo lage che tu ma la vote ki pi voter list lo amen ke do ke lage me pick akam bharia certificate lage lage nang vek ji jok ta nge la si tu mane thap pipon pede bilu do odo la si tum la dong kam lom ta humri dam nai bon amen a vedun det mo phike kar biang long menang plum tu jo ja thek lo lage la lo la si cherok to India so kali putu ko gi foreigner lage putu ko gi ba la si kado ka velo la social organization la pen student organization tum handa tuning ri lo la bai tum chirap dun chito dun honang ji atheni li tum that's tame unde de ji la si kado ka ve tum chirap pen la tum khe bang phan tum jok wan anji la si poda dolo por ning we bangke lain deng plikabra plilo abang so talk show bangke nil tum la pan si kang ton lo la si nangkilang dona tum korte injira tum nali tum ninga klong pen khe phan ka ching honang thek pira nangli tum ta me share tha un an la pen karbia rat la pen inglong so tum phan amme ke paprang ya phan to la pan si kang ton lo kardong